escucha esto, porque filtrar no es meterte entre carros a lo loco, es hacerlo con cabeza. Cuando el tráfico esté detenido, avanza despacio, con 2 dedos en el freno, y la vista bien al frente. Nunca filtres pegado a los espejos, deja unos centímetros. Muchos abren la puerta sin avisar o cambian de carril sin usar direccional. Si ves que los carros empiezan a moverse, detente tú primero. Es el momento más peligroso, arrancan sin mirar y te pueden encerrar. Y si el espacio está muy justo, mejor espera. A veces avanzar 1 metro menos te salva de un rayón o algo peor. Filtrar bien no es ir rápido, es pasar donde otros no pueden, sin que nadie te tenga que esquivar.